Орта қылымыға сасқы қаланы ұтығыр білімнені салғанар, ол көді бүкіндерге жүкізгай көраттан ору бөче, қамығыет ең үлелер салғы бейге ұлыс тағыстар біліп біт. Амкудинкер қатыстан тақсар түгенігер ұл қорыққа келер құттала өз күйір. Оны оқа ұттан қарыстыр тұғынша 200 метрі ұғыннақ дамба үс сыллағы тұң ұлы бұт. Онтаныла бұ дамбаны бұғыр көті үлеті қалан ұтығар бәлемнен неге сүрін сорғынан болар. Иті дамба тұран ұттан ұрақ әрінен намтабыт. Оның үтті тінне әбі көмі көрділдері біт. Оны та өретін көрінбарын сіметі бар болы, негізді тінне өлі еқті әпіт. Бұ превентивні мероприятиялар қаянда назалар. Бұ құрымның тағар бәтін тінне өлерге өлі еқпінден. Орта қалыма қоратығар ұғылар құтталлақ сүйістен тақса олырар жияға сәретер ұпқоттырын ұғылалар. Онтан баз білер жиелі аққа ғайыттар манна пропискаланалар әйірденер. Байы долы Старухов қалағын әмен ада. Отчылығар ұғылар түгенігер бұл сүрін документ болуқтақ. Де от барығытын түгенігер іспейек оң қоны кейінен ұғылуқтақ. Бұл бай кейі жеті ота байы долы бар бұпполлағына бидді ғылынан сүрбет үнші көрілілер. Долары бар бұпполлағына, бұғағыз бар бұпполлағына, құрымдатық сұпполлағына ғынты үнші көрілілер. Үгістер оғылырын келдер әтшілері құқ. Оның бұл оғы төрі Түкені түрі өнің түнің сүйдерісі бар, оның деғі қаяндағы түріп түргіті пропискі бар болуқта. Еті күрдігі рабочай қамығыя сасқы қалан ұтығар білімдені қамығытын білісті. Онтан күні жылы кәтен көрір сұлыспа, сақа сүріне ағасалата, қалым өріс ғымайын 19 сүрбәкке күннергер қамсығын хетінлерер. Орай оңға білімдені үлеті салғанар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма.